Salam serakup enggau salam tabik basa. Begulai enggau aku Mara Suji kena ke berita pukul 7 malam. Tu entara isi berita. Tuai rumah ngembuang tanggung pengawa ti besai patut terit agi nyaga pengelikun rumah panjai diri peranak di rumah panjai. Kelebih agi ba endur ke diteritka atau nagang pemindah patut ngembuan pemereti ati sentang risiko pengelekai COVID-19. Tebal lagi di Pelilih Sibu ke balat ngerikutka kes positif COVID-19. Rumah mesti teriat dalam berjalai ke garis lalau standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka kena nentu ke pengelikun ngau pengelantang komuniti rumah panjai. Ko ex-chairman Gerempung Ketuai Raban Bansa Iban Kuching, Penghulu Gunting Hiang madah, tuai rumah patut neritka agi sukut pengelikun di rumah panjai bepelasarka ngagai SOP ke udah ditetapka. Kitai patut ninga utai jaku ajar perintah pasal atur PKP tu nyau ngerekai mayuh ngagai menua rumah panjai. Kitai patut enda enda nerima orang ti datai ari rumah bukai tauka ari nengeri bukai. Kitai enda tau segau-segau nitihka ti kenu bala perintah enti nadai kebuah. Jaga penyauh diri ari pangan diri. Nangkan ke nya, iya mega ngelalau peranak rumah panjai di serata negeri tu nemu nyaga pengelikun diri baka suah nuchi jari, beperesa ngagai klinik nyema bisi tabin sereta jaga takah enggau pangan diri. Kelimpah ari nya, peranak menua luar mega ditagang tama ke rumah panjai ngambika nadai ngerampit orang ke diau di rumah panjai. Nya alai, dikena nentuka penyakit nya lengkas punas, iya minta perintah neritka agi atur SOP di rumah panjai sereta nambahka raban pengemata enggau opis ke bekaul kena nentuka pengelikun sida. Minta perintah nerit agi atur SOP lebih agi ba rumah panjai. Patut ditambah agi orang ti ngemataka pendiau orang di rumah panjai. Nangkan ke nya, Sekretari Politik ba Opis Kepala Menteri, Romeo Christopher Tegong, ngelalau raban nembiak di rumah panjai ngasika SOP enggau enda pansut sepeneka ati enti nadai kebuah berat tauka pekara bebatang. Nya alai, apai indai patut ngembuan tanggungpengawa mesti nemu kini tunga anak sida bejalai ngambika ulih nyeliahka diri ari penusah. Pia mega sida apai indai au pantau meh anak sida iya. Au kini tunga pejalai anak sida iya nya bisi kes di Sibu ditu pukul 12 lebih tengah malam. Au agi meh anak bekesegau au nya nyu bisi empai lama enti kita sama ninga au di Sibu bisi kes aaa nembiak ke kena saman kena kompaun ora au kena kompaun bukai saman sorry kena kompaun au RM1000 laban pukul 12 5 minit agi bekesegau. Sebelah jalai. Nya meh minta tulung apai indai enda nak ngambi berat. Laban tu udah diperintah ke orang kitai MCO tu PKP tu di bahagian Sibu tu ngambi kitai enda pansut ngambi kitai enda nama-nama ulih ulih ngelaban penyakit covid 19 tu. Berindik ari pengelekai igi penyakit covid 19 di Sarawak, peranak rumah panjai dilalau seruran bejejaga sereta nitihka SOP ke udah ditetapka. Aku Medrin Dugat enggau Zain Hashim ari TVS Kuching. Orang ke bisi sejarah pejalai ke kandang endur berisiko tinggi kes berampit COVID-19 dipinta bejalai ke peresa ba klinik penggerai perintah tauka sepital peribit ke besema. Perkara nya dipadahka Direktor Opis Pengerai Negeri JKN Sarawak, Doktor Chin Zing Hing maya Hari Dua. Ku iya madah, sida ke kala minta antara pelilih ke kandang endur berisiko tinggi dalam timpuh 2 minggu ke udah dipinta bejalaika peresa nya. Sekalika sida ke ngabas diri sebilik tauka kaban belayan tauka ngulu sebarang pengawa melah pinang enggau ngubur. Iya madah entara pelilih ke beresiko tinggi kes berampit COVID-19 iya nya Sri Aman, Betong, Sibu, Kanowit, Dalat, Miri, Beluru enggau Sebauh. Terang iya, mayuh kes positif COVID-19 disidi ba rumah panjai lalu peranak ke bisi kelai sakit baka ke dipadahka nya dilalau ke klinik pengerai ngambi bejalaika peresa. Kerejasama ari semua orang chukup dikemeratka tebal agi ba pengawa ngemunaska pengelekai COVID-19. Balai Polis Sentral Sibu dilawa beratus iku pengaji ke deka minta pembar gawa ungkup pekereja sida. Tu berindik ari gerah sentang penendu ungkup servis ke bebatang beoperasyen ngena permit polis ba Atur Nagang Pemindah PKP. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih Sibu ngemendarka serikat ke udah dirintai dalam servis bebatang beoperasyen berengkah hari 27 Januari. Permit ke dipinta nya semina ungkup pemindah nurun enggau pulai kereja aja. Taja pia, Chairman Kaunsil Mengeri Sibu, Kaunsilor Clarin Ting mantaika pengirau ati iya sentang pekara ke nyadi. Iya madahka, mensia mayuh sanggup besekut enggau bebaris panjai ketegal deka napatka permit nya taja pan gaya Covid 19 agi bedau bekurang. Ting madahka, pengawa bebaris panjai ba balai polis nya mandangka mensia mayuh enda nangi ke pengelekai Covid 19. Sida baka ke sedia napi risiko bejalaika pengawa dagang taja pan kes dipelilih nya agi tinggi. Nguna permit polis deka diteritka bepun ari pegila semina ba pelilih Sibu aja. Sesebengkah agi kandang endur di Miri udah diteritka enggau atur nagang pemindah. Ko Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ke mega Menteri ti megai Tanggungpengawa Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih Miri Datuk Lee Kim Shin madah, pemutus nya digaga sepengudah nerima pemendar ari Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak. JPBB Miri mega udah nerima kerejasama ari Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia Zon Miri ngambi bejalaika proses sanitasyen. Tuju nya dikena mantu Opis Menteri Pengerai Malaysia enggau Opis Pengerai meresika sekeda premis ba sebelah mengeri Miri dikena ngurangka pengirau mensia mayuh sereta meri pengandal ngagai komuniti. Industri penabur berita TV mesti negapka fungsyen tauka tanggungpengawa enggau manah ngambika mensia mayuh ke meda ulih pintar enggau meretika tetiap penerang ke diterima. Organisasyen media ke bisi tanggungpengawa ba pemansang rama mesti ngenataika penerang ke engkeman, pemadu baru sereta betul. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Ukas di Opis Kepala Menteri Abdullah Saidol madahka isi program TVS signifikan nyadi pelasar ti mantaika penerang enggau pemerindang. Telah membawa banyak bahan yang saya rasa tidak ramai warga negeri nampak dan maklumat-maklumat tentang aktiviti kebudayaan, perkembangan pembangunan dan banyak lagi berita-berita menarik telah sampai ke kawasan pendalaman. Iya mansutka jaku nya sepengudah nemuai ngagai opis TVS maya Hari Dua. Iya ngarapka TVS deka seruran ngemanahka isi program ke lebih diandalka sereta bekualiti taja pan agi ba renggat tumu dalam industri nya. Ba penemu iya, sebuah stesen TV mesti nyadi penyukung dalam pemansang sosioekonomi komuniti. Juluk Tian Chun Kuin nyadi nyata pengudah meda rumah iya ke rusak deka diseruri lebuh udah dipilih nyadi penerima bantu ba baru program ngangkat manah rumah rayat seranta Sarawak. Berita gaga nya dipadahka Kaban Kunsil Negeri Batu Kitang, Lo Kir Chiang lebuh ngelawa ngagai rumah Choo Kuin ke beumur 41 taun madahka, endang juluk iya deka nyeruri tang ketegal penatai pemisi ti kurang meri pemar dalam nyapai juluk nya. Ku iya madah, penatai pemisi laki iya ti gawa kilang semina chukup ungkup ke guna belanja ninting hari sida sebilik. Hmm, saya gembira lah, semoga saya punya anak pun gembira juga, sihat juga. Ya, macam ni lah, lilin lah, silin ya, bilik sana, tandas lagi lah. Nangkan ke nya, Penghulu Kota Sentosa Lai Boon Kee madahka, Duit turu penyampau 15,000 diungkup ba pengawa nyerurai atap, dapur enggau sekeda endur bukai ba rumah nya. Bukan macam, macam buat bumbung, ya first time kita datang tu cat pun tiada, belum ada, okey bumbung tiada, yang apa yang ceiling tiada dan sekarang dia semua dah buat tu dah. Dan dia under budget ya untuk bayar pulih rumah. Bayar pulih rumah dan setahu saya dia punya cost Tiap boleh boleh lepas daripada 15,000. Kok Kir Chiang nambah, bisi 80 buah rumah rayat seranta di Dun Batu Kitang udah dikemanahka ba baruh program nya. Million Baik Pulih Fund, we are able to help a lot of people. Up to date, I've completed almost almost 80 houses lah. Some still under construction, but almost 80. 80 rumah. And all these 80 rumah are from the B40 group. Berita nya tadi ngujungka berita pukul 7 malam. Teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih enggau selamat malam semua.